organisatoorsed asjad, et tualett on siis uksest sisse astud paremati. Ja kava on seina peal ja nagu kavas oli kirjas, et korraldajad võtavad valitsuse teha muutusi kavas. Ehk siis nagu nägite juba natukene ootasime, et inimesed saaks kohale jõudma, aga muidu kava peaks ikkagi minema õigesti. Igatahes mina olen Robin Jell, mina olen hetkel siis viimast 3 aastat tantsukohti juhendanud ja et siis nüüd näitame, mis me teeme. Teeme sellise väikse ülevaate tantsuajaloost, enda ajaloost ja pärast siin korte täitsime. Vahepeal täitsime ka. Igatahes alustame tantsuga. Meil on ka muidugi Sirguti, kes on meil suur koostööpartner juba eelmist aastast. Ja me teeme siis vaheldumisi sette. Aga esimene set on siis tantsuga. Lähme tagasi eelmises sajandisse, sest Eesti rahvatantsu on hästi vana. Ja alustame selliste tantsudega nagu Mind kutsuti pulma, mis on siis siuke huvitav tants, on 1954 loodud Elmar Lenko poolt ja loodud siis Gustav Ernesasa meeskoori muusikale. Siukseid tantse on vähe, kus on meeskoor laulab taustaks ja siuke naljalugu kuulate. Ja sinna otsa kohe võtaks siis Võrumaalt võrokeste tantsu Kai Leete tehtud 1964, mis siis kätkeb endas siis lõunamaalaste temperamenti. Aga kui tantsijad on valmis, siis palun, Mind kutsuti pulma. Thank you.
Tere õhtupoolikust meie poolt. Oleme ansambel Sirgudi ja soovime tantsuvõnnile muidugi palju õnne. Ja tõesti meil on pikaajaline koostöö juba üle aasta. Mullu nägime palju nagu koos ikkagi vaeva ja rõõmu selleks, et üks meist pääseks tantsupeole ja teine rahvamuusikapeole ja õnnestus. Nii et tasub teinekord jõud ühendada. Aga mängime teile nüüd loo tantsu. Ja teine lugu kohe otsa Karl August Hermanni lugu Mazurka. Vatsiga. Kes vähegi tantsunoomi teab, siis meil on hästi tähtsad Kagu-Eesti tantsupeod. Muud tantsupeod on ka toredad, aga Kagu-Eesti on see ikkagi kirstordil. Ja selle auks siis järgmiselt on meil Kagu-Eesti tantsupeodele. Esimene lugu on siis sõpradele Liina Rompi ja see oli siis 5. Kagu-Eesti tantsupeodeks viimati, mis oli 2024.
Sõbrad, tulge ja istume maha, mul on veidi ilmatu aeg. Sellel hetkel, kus teiega tahan olla koos ja teha just näen. Leidkem aega, et kohale tulla, pole tarvis pruukida suud, võime lihtsalt üksteise jaoks olla. Kui on öö, näiteks vaatame muud, sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed ületama. Sest te olete siin ja mina olen ka, ja mina olen ka. Mul on alati olnud üks komme, igatseda, kui ma teid ei näe. Ja kui mitte täna, siis homme küsin kindlalt, et kuidas teil läheb. Olen teie jaoks siis, kui on vaja, ja kui pole, olen ikkagi. Mul on 20, olen kallistaja ja mu laul kõlab lõpuni. Sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed ilmutama. Sest te olete siin ja mina teiega. Ja nüüd ma tean, et iga päev võime kokku kuuluda. Teil on mulle käsi ja minu teile ka. Ja minu teile ka. Ja Kagu-Eesti tantsupiidudest tantsumaal käis ka esimesel, mis oli 2012. Ja sellel tantsupealt siis võtame Kätlin Järvise Õhtu jõudis kätte. Õhtu jõudis kätte, algas tihe öö, uuridesse ütle suusõõnu. Neiu istus nõudla salja oli peas, koogusega sõita tänangi hää. Aga armas on viidida meilule riigi see, ise valmisab tööle ahiini. Annavad suud ja hakkavad kaela, küll aga näevad need poisted kaeva. Neiu minu kallist, neiu minu arm, ei võivad olla minu vastu karm. Armastaksin palju, seltsiks mulle jääb, seda sulle öelnud kuulata ma käin. Aga armas on viidida neiude riigi see, ise valmisab tööle ahiini. Annavad suud ja hakkavad kaela, küll aga näevad need poisted kaeva. Armas on viidida neiude riigi see, ise valmistab tööle ahiini. Annavad suud ja hakkavad kaela, küll aga näevad need poisted kaeva. Ilmsad su silmad täis on elutuld, keekivad sulle unavad su kuule, pismid sulle on, kuni nemad lõpuks ära väsivad. Aga armas on viidida neiude riigi see, ise valmistab tööle ahiini. Annavad suud ja hakkavad kaela, küll aga näevad need poisted kaeva.
ei küsi vanust, ei küsi passi, vaid sobib kõigile nii nagu keegi oskab. Meie järgmise loo nimi on Taagitants. Motto on ka vanakarv suudab tantsida. Ja selle tõestuseks me ikka võtsime ühe väikse pähkli ka endale repertuaari, pigem võib-olla minu mahitusel. Aga üks Ilma Adamsoni Kuusa Hopson, see on 91. aasta tants, aga siuke väga energiline ja loodetavasti sütitab ka teid.
kontseptit täita, natuke siis läks seda võtsime ka rääginud, siis meil on külas külalisrühm Ugandi naisrahvasrühm, kes on siis tähistama oma esimest hooaega ja näitab nüüd selle oma esimese hooaega, ma olen saanud suutnud õppida selgeks Agni Kurikon Hermanni ehk Labajala, mis naisrühmadele võib-olla tuttav, teistele uus huvitav avastus. Igatahes ehk Labajala Agni Kurikon Hermanni. Tehtere tilgus meie lill üle mäe tuudipoiste käe atsab kadimaa kõtsiga ja kõhuna. Vana küsi reis ja vanakas ka räägis ja vanaisa vere põõru ja pitskura viin. Tuleb üks selline lugu, milles vähemalt ühte viisi oleme siin nende seinte vahel juba täna kuulnud. Selline popuriin, ulmaviisid Läänemaalt, kus kutsutakse pullu vahepeal ja muudki huvitavat. Vaadake, kas panete tähele, et seda tuttavat viisi juhti ka.
üle mere taas sinna lääne poole vaadates hiidlase lugu. Rahvamuusikapeol üks mineva aasta lüürilisemaid lugusid oli Voki Peetri laul ja tõepoolest nii ilus, et mõtlesime, et oleks tuline kahju, kui see nüüd selle sama muusikapeoga peakski ära lõpetama. Sellepärast mängime seda ikka jälle.
ja sihuke rippam lugu ka sellest samast mõnusulisest rahvamuusika teost. Lõuna-Eestist, nagu siin mitmed tantsuti täna, Lõuna-Eestist pärit laululugu Kulmamaja poolel, sambast tehti. Aga tegelikult kutsuks lavale Külli Reimetsa, kes selle asja kõik algatas ja tegelikult 12 aastat seda vedas. Et sulle ka natukene sõna. Ja mul on siiralt hea meel, et Tantsunõmm on siiamaani vastu pidanud ja mehed on endiselt väga mehised ja naised väga õnnad ja kenad, et väga ilusad ja kõik tantsusammud on väga ilusad
ja kui ilusad rahvaliided teil on. et meid on siin kümmekond niisugust ajaloolist mõõnikut, kellega me üheskoos need rahvarõivad oleme valmistanud, et loodan, et te neid ilusti hoiate, et siia on palju higi, palju, mitte verd ja õlut kulutada, et kõik valmis saada. Et me alustasime selliste, me julgeme kohe nii traditsiooniliste rahvalõivastega alustada, et alustasime selliste poolproduktidega, et mul on siin üks seljas ka, et 11 meetrist kangast tegime 8 naistantsijale tegime kleidid, et nagu näha väikestest tükkidest, et üle jäid ainult sellised jupid. Aga lõpuks, kui me rahvalõivast igale asusime, siis ma arvan, et nüüd hästi välja. Aga suur aitäh ilusa kontserti eest ja seda tahtsin teile öelda, kui see õhtu jõudis kätte muidugi. Esimesed toonid kõlasid, siis ma mõtlesin nende Supilinna kaanide peale, et need kõik kindlasti välisesid. Sellest ajast, kui me omal ajal seal haritsema, ma ei tea, mis teiega olete seal haritud. Aga suur aitäh! Nii, ja tantsul on veel tänab oma praegust juhendajad, kes meid ikka korralikult kitsutab trenniga ja meid ikka kokku toob. Aitäh sulle! Ja siis lisati väga koostööpartnerid, siis ansambel Sirgudid, mul on isiklik suhe, esindaja siin. Kui rohkem tänamisi ei ole, siis kutsuks kõiki vanu olijaid, uusi, kõik, kes tahavad, teeks üle lõpu tuljaku, enne kui me torti hakkame sööma. Tegelikult mis tänu on? Fantastiline publik, aitäh! Jah, publik on. Aga igatahes, kõikide aegade mäletuseks, ma sain aru, et see on vanu tantsid ka, võiks see mulje kohta saada. Et kes iga inimene on tulge, tuljakut ei saa ju nii ette tulge. Tuleb, kas ise vingid?